Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Pangeran Merok 97, channel yang keren yang gak habis-habis. Kata siapa? Kata saya. Oke, kali ini kita akan lihat sebuah video tentang Rang Piliang Baralek Gadang, Lubuk Basung, Agam, Sumatera Barat. Mohon maaf apabila dalam video ini ada yang tidak lengkap atau tidak pas ya, karena memang kita tidak terlalu menguasai setiap rangkaian-rangkaian acara yang ada di dalam video ini ya. Jadi kita ucapkan selamat Baralek Gadang Rang Piliang ya. Tanpa berpanjang-panjang lagi, kita lihat saja video berikut ini. Cigo. Ah, namonyo ko Urang Piliang Baralek Gadang. Datuak Barendo, oke. Oke. Oke, oke. Dari Datuak ko, Mak? Datuak Maraindo. Datuak Maraindo, oke. Lah, jalan. Tu tadi lah disuruah asiang, asiang nguluang. Ayo, ayo, tahan, bila barek. Terharu ni. Terharu bana. Bupati Agam. Dari ma ko, Tek? Ulaan. Ulaan. Datuak. Datuak Kuniang, Sapayuang awak kironyo. Oh, Mak Pidar. Goyah taruih! Kisia! Goyah! Ndak, masker ado di muko tu. Masker ado, masker. Masker muko tu ado. Masker ado di muko sadolahnyo. Taruih, Mak. Boleh nanya kaki? Sama aja. Oh. Sungguah jambo tabiuk, pas katabaran di ateh kato baiyo, jalan babenah di ateh kato sipakaik, di sagalo sapuluah hukuman bangka, apo nan tasampai babenah. Iyo, bana. Baliak galak pado Allah nan warih pado Nabi, marupo nan galak pado Allah nan warih pado Nabi, lamo sasayang sajuak, lamo sabansa mansiangkan. Diasiangkan hidangan ka tangah sarato jamba nan ka tangah. Kok ado erang gendang cicah panjuik suak jo langkahnyo tantang jamba nan ka tangah, sabalunnyo kami nan pangka rila jo maaf kami pinta. Iyo, bana. Mangkonyo malalukan kami nan pangka tu kini, nasi tangan babasuah, aia baminum, nasi bamakan jo pamakannyo, sarato jo juadahnyo. Kandak babari pintak bapalakukan kini Tuanku. Sakian kato, Ngku. Sampai Ngku Datuak Marindo. Alah, Ngku. Artinyo kato lah tibo, buah pakabaran di angku, sungguah pun di angku, di ateh bakato baiyo, bajalan bamulah di sapuun, sapokok sapangkalan, angku maanta sampai. Iyo. Manuruik pasanan biaso, biaso kato dibanakan, pakabaran biaso dipunan, tapunan pakabaran ka diri ambo. Iyo. Baa manuruik nan biaso, kok kato angku bajawab, pakabaran angku bakumbalikan. Iyo. Sabalunnyo kato ka dijawab, pakabaran angku bakumbalikan, karano takuruang talingkuang, ko niniak mamak duduak ba nan tahu, bakato lai pulo ba nan pandai. Luruih. Ditariak kato nyo mubakaik, mananti angku jo panitahan. Sampai angku. Alah sado nan takana. Inyo kapalo ambo kabakang ka depan angku niniak mamak, imam katik, sado kito nan duduak. Di ateh kato baiyo jalan bamulah, sungguahnyo di ambo tabiknyo pakabaran manuruik pasanan biaso, biaso kato dibanakan. Kaba dipunan pun kaba kabakeh diri angku. Bana. Baa di angku manuruik nan biaso, ganang batingkah alang malewek, tapuak babaleh, kato bajawab. Kaba angku, kaba ambo iyo bakumbalikan. Luruih. Baso tantang tu manantun di angku duduak surang baduo jo batigo pulo. Matariak, angku tariak mato jo mubakaik, mananti ambo kato jo panitahan, kan baitu bana. Bana angku. Kok itu angku, insya Allah angku lah dilahia rakeknyo atoknyo angku. Pakarantian gitu lo. Iyo angku.